Полина Ивановнабыт бу 110 медколледж туолар сылыгар ровно 85 сааһын томточчу туолан биһини үөрдэн турар. Ити курдук үбүлүйдээх үтүө санаа аанньала Полина Ивановнаны күн бүгүн үлэлии сылдьар үгүс медиктэр учууталбыт, үтүө сүбэһиппит диэн күндүтүк санаан ыалдьыттаталлар. Бэһинчэ сыл устата талан ылбыт идэтин тохтоппокко үлэлээбит киһи үгүс көлүөнэ медиктэри үөрэтэн, үлэһит буолалларыгар кылаатын иҥэрбитэ. Бу көрөргүт курдук маннык элбэх эдэр ыччаттары, именно бу медицинскэй үлэһиттэри күн бүгүн бу Полина Ивановна биһиэхэ иитэн таһаарбыта уонна күн бүгүн олорон эрэн биһигиттэн өссө мииттэн бурдук диэн ыйытар. Хайа били ассоциацияҕыт тыыннаах да, дьонноруҥ тахсыбатылар да, төһө элбэх киһи баарый диир. Ол оннук курдук бу биһи ветераннарбыт олордоллор даҕаны биһиэхэ күн бүгүҥҥү аҥалы сүбэһит, күн бүгүҥҥү аҥалы биһиги хайдах олорон үлэлиирбитин ону ыйыталаһалар олор. Онно биһин ахан ырыктык үрдээхтик махтанабыт. Полина Ивановна 1949 сыллаахха Дьокуускайдааҕы медучилищеҕа туттарсан киирбитэ. Онно аан бастаан аһыллыбыт биэссэр идэтин баһылаан үлэтин дойдутугар Уус Алдаҥҥа саҕалаабыта. Кэлин Дьокуускайга көһөн республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа үлэлээбитэ. Онтон тоҕуһунус сылларга национальнай медицина киин аһыллыытыгар медсестраны үлэлээн, киин атаҕар туруутугар сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ. Бастаан аһыллыытыгар сааспытыгар көрбөтөх буоллахпыт маннык дьиэни киирбиппит туора курдук үчүгэй олох просто наһаа соһуйдубут наһаа ыраас наһаа үчүгэй бартын көтөхпөппүт урук буоллаҕына киһини операция кэнниттэн көтөҕөн илдьэҕин палатаҕа манна барда барта коляска оронтон коляскаҕа сытыараҕын онтон рентгеҥҥэ илдьэҕин оҕордук үлэлииргэ наһаа чэпчэки этэ. Манна медцентр аһалларыгар бииргэ манна үлэлии кэлбиппит. Бу отделениеҕа мин сэбиэдиссэйинэн. Кини ол аһалларбытыгар элбэх эдэр оҕо кэлбиттэрэ. Сиэстэрэлэр. Ону барытын ити кини иитэн такайан, сүбэлээн-амалаан бу отделение үлэлээн барбыт. Үөрэппит, такайбыт оҕолоро үксүлэрэ билигин бары уопуттаах үлэһиттэр буоллулар уонна үксүлэрэ салайааччы буоллулар. Ытык саастаах медик төрүттүспүт салаатын, идэҕэ бэлэмнэспит оҕолорун көрөн олус да үөрдэ. Аҕам киһи хараҕар үлэлээбит кэрэ кэмнэрэ биир-биир субулларга дылы. Олус диэн кини бу ийэлии санаатынан, эйэҕэс сыһыанынан уонна миэхэ наставник буолар быһыытынан такайбыта бу сүдү мин бу билигин быраас буоларбар олус диэн туһалаата диэхпин баҕарабын. Сүүрэ хуба харахпан субу баар Билигин быраас буола сылдьар урук санитарка буолан дьэ сүүрэр этэ дьэ. Полина Ивановна дьоллоох дьиэ кэргэн күн күбэй ийэтэ, эйэҕэс эбэтэ. Кини суолун тобулан аартыгын салҕаан, сиэнэ кыыс эмиэ доруобуйа харыстабылыгар үлэлээн эрэр кэскиллээх быраас. Тиэс бырааһын быһыытынан иккис сылын үлэлии сылдьар. Постоянно с бабушкой вот на ее работу ходила, смотрела, что да как. И потом уже в студенчестве в этом же отделении я проходила практику. Үтүө санаа анньала буолан үрүҥ халааты кэтэн, ыалдьан сытар киһиэхэ киирэн, аламаҕай майгытынан, элеккэ кэпсээнинэн олоххо эрэли биэрэн, төһөлөөх киһи үтүөрэн тахсарыгар кыыҥҥа саппыта буолуой? Үчүгэй сымнаҕас киһи медик буолар буоллаҕа дии. Киһиэхэ үчүгэйдик сыһыаннаһар, киһи киһи киһини кытта сатаан кэпсэтэр, үчүгэй киһи ол медик буолар. 80 ордугуна биэс сааһыгар үктэнэн олорор ытык киһи кырдьар диэн дьол диэн этэр. Үлэни өрө тутан, онтон дьоллонон олоҕун уһаппыт Полина Ивановна аҕам киһи алгыстаах санаатынан, үтүө сүбэтинэн өссө күүһү-уоҕу эбэн уһуннук, дьоллоохтук олордун.